Gatia bagaka bo barensi eri aburi limanyekane tebu nabo basi Elders Forum hanigo besokiri na kwimurunganiria kiro baremi baonererigwe magaga gose baonererigwe ime yorgongo rogusi basangana gatembe bagakabo ni go bayichanire enchera eserekali yombire baremi anene asamatkabwangoiga egendo kya beire osekirire oboremi koirana magaga ekemelikia wangoiga gwakwa mono ne chae bakoragwa na Ezron Otochi oyuboigo ogambire gose ora abarai bakoboria amananchi ba magendero alia atungetie elio orogongo orokwegendera ase nigo ba sioliribna omogusi natakeire korra libo elimo bosibo bocholi bonene una omosakito atorgane robote kurasensa meyo bagakabaiga barenseyeria buleli olimanyekanite buna borabu Elders Forum nigo babera bawango mono gwesoke ne kugendera kugikiria injira na nene endagere miyorogongo rwagusi yagendere ko bagegokea bakurawa mono mugaka Hezron Otochi nyambane nigo batebire na norogongo riga rwaborabu orwasema tukama egarwase media sindagira bono gosemeriti kweyo ekemelikia bwango mono gwakwa nekemelikie chae asibagendere ko bakwimurungire ko batakana mono boteneri anena sector yayoboremi kurwasoro gongo riga rwagusi tindo june chae ngo chikogenderera abantu bere hoki kera kwa gusiringi 12 ngentuki no musacho ndoko nyora siringi 57 nesomoni egine gento kiarorekanire kerekebe tutamanyitie michanda asere kino more bw'ekibando no mwaka oyo abantu babainukire busa amasakaro okorora mugondo n'ekibando ani bando tekarete kiteyo lakini abantu bakorukwa bataramo bali bakototebia inki kiagere bande yarwara oyo no mwaka onane mundu tanya kototebia michando yaye buna omuchando oyo noyo nigo bagende ko bakomurekera umuchando b'uburemi ubukorengana mona barabo bagende ko bakoganye serikali na nene ye county ne serikali nene kubwaterana ili kubaleta bagirigacha bo bakabakonyira bali mikuru asorogongo rwagusi kwimanya na kwinyo ligoro y'uburemi yindukirerete oburemi kogendera busaseri emiyorogongo rwagusi abaro barigirira ngaki eye esumwe ye bago spray goita roseneke nyambi gose goitaki na kiego salira ba ona nyabasongo bagotoretera intutwomanya kuruta mugondo ndogo salie zeitere na ende banda bata tukomanya ende ba check seeds a kind of seeds tokweo ba check otura salie njara na ende bata devi zadiri lap na sinsemo yenda bagakabega nigo bagendere ko babakuboria barai abo bacholire ko nekibunango bakorera bari abananchi amagenderero ayu arabakonye nago konye rugongo rwagusigo kina twabeire togochora omuntu twate abanyare banagwenerete lakini ekerachira ali gako ndochi gokora ibintu byaye bweba bali bamochorete abachori mbalio gochora omuntu ngane gasi bakomwa yaya iga bagochora omuntu achiko bakorere gasi ekana gitosa abantu baito nyano bachori bonde bwensi tomanya togochora omuntu tali gasi tokomwa iga togochora omuntu ache gotokorere gasi naho mwerio ye nigo bagendere ko bakoboria egesagukyo mugusi kwa nekibunango chakire amo na nene asobochuri obonene bore bosio enye ngima totige ko bageka intoli retio barai go chibusi wechingenjo awa korunse bakaigoro lakini eri ama yake rwekeranya korugusi enene eri nyoena yo muliki no matenge eri korukumatiangi yakirwe kiranya toigorere eri ntoye rama ntoye pinga egekogera ebitibe inde biasana eri eginko ripoteri getasini kyo wanjite kyagatembe kuruga igasti nsemechi gachia ebunga ya borabu imeye county Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara